Hello and welcome to your number one consumer show, Goodbye, here on Citi TV. My name is Nashika Caesar and I'm your favorite shopping consultant. And this week I bring you to the La Market Complex to bring you yet another exciting episode. Please stay with us, we'll be right back. You're still watching Goodbye here on Citi TV, and today we come to you from the very well-structured La Complex, Market Complex here, and Ofainɛ loo nɛɛ farming loo ni. Wɔyɛ ohiniba, wɔyɛ mlɛkɛ, kɛ akao, kɛ kpɔtɔi, kɛ ajwɛŋ. Nibii, enɛ koobi, kɛ adɔde. Wɔyɛ ŋaa, wɔyɛ kaa. Enɛɛmɛi fɛɛ farming nibii ni. Enɛ ŋaa nɔ nɛ. Ni enɛ kaa, manyɛ mamɔ eko koni okwɛ. Ei, oshi, manyɛ mamɔ eko. Mapa. Fee mi nɔ ko. Wɔte mamɔ lɛ tɛŋŋ nɛkɛ? Feemɔ lɛ blɛoo. Hey, ofainɛ bo fa. Okay. Wɛ nɛɛ kɛ mɔ ko tamɔ mi ni mishe gbeyei po akɛ mamɔ emli lɛ, kɛ maho lɛ, te mafee lɛ tɛŋŋ? Oh, migbeɔ ni misaa he fɛɛ fine. Magbe lɛ, masaa he mabu fɛɛ fine, ni okɛbaaya. Okay. No, aho nii lɛ pɛ kɛkɛ. Wɛ enɛ ji ŋaa, enɛ ji kaa rather, ni enɛ ji ŋaa. Ofainɛ no tsɔɔ wɔ prices lɛ. Mina akɛ tamɔ enɛɛmɛi hiɛ bibii fe nɔ ni yɔɔ shishi. Enɛ bibii lɛ wɔhaa 10 cedi, 5 cedi, ni enɛ wɔhaa 10 cedi. Shi sizes lɛ, enɛ nɛkɛ wɔhaa lɛ etɛ, 5 cedi. 4, 5 cedi yɛ mli. Bibii lɛ wɔkpitiɔ. Bɔ ni baafee ni baashɔ okɛ family fɛɛ. Agboi lɛ wɔyɛ etɛ, 10 cedi. Ejwɛ 10 cedi, five 10 cedi. Kɛ okɛɛ awo mli, abaawo mli aha bo. Adɔde lɛ be ni wɔfi lɛ 10, biɛ 5, enɛ 2. Mɛni ni ofimɔ adɔde lɛ rɔba mli shi enɛɛmɛi lɛ? Adɔde lɛ, enɛ, etɛ, kɛ mifi yɛ rɔba mli, amɛfɛɛ amɛbaagbo. Amɛsumɔɔ kɔɔyɔɔ, hewɔ esa wɔkɛ wɔ ko ni kɔɔyɔɔ baashwie amɛ, ni wɔfimɔ. Ofainɛ, obaanyɛ otsɔɔ wɔ ŋaa kɛ, okɛɛ enɛ ji kaa, kɛ enɛ ŋaa. Niyenii nɛkɛ ni akɛfeɔ? Oh, ŋaa kɛ kaa. Kaa nɛkɛ lɛ mɛi komɛi sumɔɔ kɛ ŋmɛɛ wonu. Ni mɛi komɛi sumɔɔ ni amɛbaaho ni amɛbaakpɔ shitɔ kɛ banku naa aloo kɔmi ni akɛbaaye. Shi ŋaa lɛ akɛwoɔ nɔ fɛɛ nɔ mli, eŋmɔ miflɔ titri. Obaanyɛ okɛfee ŋkatiɛ wonu, obaanyɛ okɛfee ŋmɛɛ wonu. Hewɔ no lɛ. Ona akɛ mɛi komɛi kɛfɔɔ apɛprɛnsa jio nɔ ko naa. Sa lɛ hu mɛi komɛi hu kɛfeɔ. Ofainɛ, farming loo, obaanyɛ otsɔɔ wɔ no hu jara? Ofainɛ farming loo lɛ, wɔyɛ 20, wɔyɛ 25, wɔyɛ tamɔ biɛ nɛɛ nɛkɛ 30. Mlɛkɛ enyɔ, yitso kɛ lɛ 20. No, atsɛɔ nɔ. Atsɛɔ nɔ. Enyiɛ nɛkɛ akɛha? Wɔkɛhaa 28, wɔkɛhaa 25. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ bɔ ni ebaahe kɛkɛ, kɛ okwɛ ni jara ni bo obaana fioo ko okɛha mɔ. Bɔ ni efee yitso kɛ lɛ lɛ, kɛ wɔfi mli lɛ, mɔ ena naa, wɔkɛ wɔkɔ nɔ efee easy eha wɔ, no hewɔ ni wɔkɛ rɔba fiɔ mli lɛ. Biɛ nɛɛ 20, lɛ hu yitso kɛ lɛ lɛ, enɛ 17, biɛ 15, enɛ bɔ ni wɔto lɛ set lɛ 20 cedi, biɛ 10 cedi kɛ 5 cedis. Ni koobi lɛ hu? Koobi lɛ 5 kɛ 7, no lɛ 10 cedi. No hu atsɛɔ nɔ. Wɔkɛhaa 8. Ni biɛ nɛɛ wɔkɛhaa 4, enɛ wɔkɛhaa 6. Ofainɛ, bo obaanyɛ otsɔɔ wɔ ekolɛ, adɔde lɛ kɛ ŋaa kɛ kaa, kɛ oba he ni onako oho lɛ, te obaafee lɛ tɛŋŋ obaa preserve ni ekafite? Ŋaa, adɔde lɛ nɛkɛ lɛ enyɛɔ emaa shi ni efite, shi ŋaa lɛ bɛ kɛ oye esa ni okɛwo freezer mli. Rɔba mli nɔ. Obaatsɔ, kɛ osumɔ obaanyɛ okɛ oto, otsɔ ewo booboo mli ni oŋa naa fine koni okɛwo mli. Ni osumɔ obaanyɛ oye rɔba mli ni okɛwo mli. Shi fridge mli. Fridge. Adɔde awoɔ lɛ ŋoo, bɔ ni afee ni ekafite, ejaakɛ ja daa kɛ miba biɛ, be tɛŋŋ hu ayi gbɛgbɛ jɔ. Hewɔ kɛ awo lɛ ŋoo lɛ ebaasha. Hewɔ ŋoo yɛ, hewɔ kɛ mɛi bahe ŋkɔ ama kɛ kɛ otee shi obaatsɔ ewo bo mli kɔkɔ kɛ nu ewo he. Hewɔ kɛ omɛ fɛɛ obaatsɔ, hewɔ be ni obaashɛ loo la loo nibii ni obaafɔlɔ nibii lɛ, ŋoo lɛ eje kɛkɛ onyɛ okɛfo nii kɛfee fine. Hewɔ mɛnɛmɛi nɛkɛ kɛ okpa nii nɛɛ te obaafimɔ amɛ kɛwo sack? Kɛ mikpa mikɛ amɛ woɔ kɛntɛŋ mli ni mifɔ ta ko mɛnɛ kpekpe, kotoku kɛ nu kɛkɛ mikɛbu nɔ kɛkɛ mikɛtso efɔ nɔ fine kɛkɛ mikɛfɔ nɔ. Ha amɛ niyenii. Dabi, amɛyeee nii, kaa pɛ ni ha amɛ niyenii. Ofainɛ, bianɛ obaatsɔɔ wɔ kɛ mɔ ko ba market nɛɛ mli ni etaoɔ ebahe nii yɛ oŋɔɔ, he ni ebaatsɔ ni ebaba. Kɛ mɔ ko ba market nɛɛ mli ni ekɛɛ eetao ni tsina loo bi lɛ yɔɔ, ni ebɛ tɛ inside, no number 188. 188, atsɛɔ mi Sister Jessica. Sister Jessica, oyiwaladɔŋŋ. Wɔbaaba ekoŋŋ. You're welcome back. You're still watching Goodbye on Citi TV with me, Nashika Caesar. And we are at the La Market Complex, and we are here to speak to Madam who sells, Madam Salome here. And she's going to tell us about the pork she sells. So, can you tell me about the pork, where you buy it from and all that? Nɛgbɛ awoɔ yɛ? Wɔwoɔ yɛ Ga. Wɔwoɔ loo yɛ Ga. Ni nane lɛ wɔyɛ mli srɔtoi srɔtoi, wɔ eko atsɛɔ lɛ mixed pig. Eko hu atsɛɔ lɛ Rosita. Shi Rosita no ji nɔ ni ma shi, no ji nɔ ni hɔɔ. Ni wɔjeee maŋ nɛɛ mli loo ejɛ, shi ejɛ shɔŋŋ, ni wɔwoɔ yɛ Ga. Shi ole maŋ nɔ he ni pɔtɛɛ ni ejɛ? No lɛ mileee. Ŋmɛnɛ okɛɛ owoɔ yɛ nɛgbɛ fã nɛ? Accra, Ga. Agbogbloshie aloo? Bei komɛi wɔyaa Agbogbloshie, bei komɛi wɔyaa Makola. Hewɔ ofainɛ nɛ, first, mɛni oto, mina akɛ bɔ ni oto nii lɛ yɛ akɔnɔ waa, mɛɛba oto lɛ nakai? Sane ni lɛ, loo ko ni he tse ni. Ni hewɔ esa ni kɛ oto lɛ, oto lɛ jogbaŋŋ bɔ ni kɛ mɔ ko na, kɛ edɔko hemɔ kwraa diɛŋtsɛ, ebaaba, kɛkɛ ebaahe. Ŋmɛnɛ nɔ ni awo lɛ ŋoo eko. Ŋoo nɔ sɔŋŋ, ŋoo nɔ sɔŋŋ. Mɛni hewɔ kɛfee awoɔ lɛ ŋoo lɛ? Bɔ ni afee ni ekafite, agbɛnɛ amɛwoɔ lɛ ŋoo kɛ tsofa. Ona nii, ɛhɛɛ, amɛwoɔ lɛ ŋoo kɛ tsofa fɛɛ ni hewɔ eji nɔ ko ni eyɛ fine. Ŋmɛnɛ kɛ mɔ ko ni esumɔɔɔ ŋoo pii ni still esumɔɔ ni eye, te ebaafee lɛ tɛŋŋ ni ŋoo lɛ baaje fioo bɔ ni afee? Obi mi nii. Kɛ mɔ ni sumɔɔɔ ŋoo lɛ, mɛi pii yɛ ni amɛbii, mɔ ko yɛ ni enyɛɛɛ ebi nii. Ni hewɔ kɛ amɛhe kɛtee nɔ, eyafee naagba eha lɛ. Shi mɔ ni biɔ, ona, mɔ ni baabi lɛ, mitsɔɔ bo akɛ kɛ light soup okɛaaho lɛ. Ona, kɛ light soup obaaho lɛ, bo lɛ fɔ he ni oho lɛ tamɔ two times. Kɛ oho lɛ shii enyɔ, shii etɛ nɔ nɔ okɛ start. Kaakɛɛ akɛ o steam, kɛ o steam lɛ, steam nibii lɛ, ŋoo yɛ mli. Hewɔ kɛ okɛ steam lɛ ekoŋŋ lɛ, ŋoo lɛ baabote mli. Shi kɛ oho lɛ tamɔ shii enyɔ nɔŋŋ lɛ, shii etɛ nɔ nɔ okɛ start. Ejaakɛ ŋoo lɛ, jeee loo lɛ he eyɔɔ, eyɛ wu lɛ mli. No hewɔ kɛji eka nu lɛ mli lɛ, belɛ efɔ ehe ewo nu lɛ mli kɛ otsi oshwie. Shi kɛ oye oyai, ni okɛɛ miiye oyai, miiye oyai, hewɔ ni okɛfee, belɛ agbɛnɛ nii lɛ ni oye oyai, onyɛŋ oye. Kɛ ŋoo lɛ fo mli. Hewɔ nɛɛ kɛ okɛho wonu nɛkɛ, loo komɛi yɛ ni kɛ okɛfutu lɛ, ehaa ni eŋɔɔ aloo? Mɛnɛ, atsɛɔ lɛ all weather. Lɛ, enyɛɔ nɔ fɛɛ nɔ. Anyɛɔ akɛ lɛ feɔ, onyɛɔ okɛwoɔ moŋ afutu. Bɔ ni, shi tamɔ ni tsina nane yɔɔ nɛɛ, obaanyɛ okɛfutu tsina nane loo, ni ashã kɛ nibii lɛ. Ɛhɛɛ, lɛ all weather ni, enyɛɔ nɔ fɛɛ nɔ. Ni mɛni okɛwoɔ yaa, mɛni okɛwoɔ futu lɛ efee? Oo, ona akɛ sɔle woɔ e side ni sɔle mɛnɛ hu. Oyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ bianɛ obaatsɔɔ wɔ prices lɛ. Ona akɛ ekomɛi dala fe ekomɛi wɔtsɔ. Bianɛ hɔɔ, mitsɔɔ naa 18. 18. Kɛ mɔ ko yɛ ni ekolɛ ehiɛ 18. Ebaakɛɛ akɛ omabo 17 loo omabo 16. Ona nii lɛ, kɛkɛ okɛɛ oo. Ekɛya, ejaakɛ jeee mɔ fɛɛ mɔ hiɛ shika. Agbɛnɛ biɛ nɛɛ hu lɛ, lɛ hu, mitsɔɔ naa 13 kɛha 12. Ejaakɛ no lɛ, ahɔɔ kɛ barrier ahaa wɔ, akaneɔ ahaa wɔ. No lɛ, bɔ ni abaakane lɛ 10 cedi lɛ, onyɛŋ obahɔɔ lɛ 10 nɔŋŋ, okɛ fioo baaŋmɛ nɔ. Agbɛnɛ nɔ ni yɔɔ hiɛ hu lɛ, lɛ hu mitsɔɔ naa 17. Kɛ 16 ni mɔ kɔ ekɔ. Kɛ mɔ kɛɛ omabo 15, kɛ enyɔ baaye, kɛkɛ miha lɛ. Bɔ ni afee wɔ, ni ekusɛɛ ni enyɛ eba. Lɛ 14 kɛha 13. Ni wɔ biɛ nɛɛ nɔ naagbee 12, kɛ jɛmɛ nɔ naagbee 13. Shi kɛ mɔ ni sumɔɔ 12 lɛ hu kɛha lɛ. Mina akɛ enɛ nɛkɛ ofo, ofo. Wɔ nu nɔ nu ja mi. Kɛ mɔ ko yɛ ni enyɛɛɛ emu ehe, ebaahe fã. Ni wɔ fã 8 cedi. Cedi. Okay. Atsɛɛɛ nɔ. Dabi, kulɛ emu lɛ, half lɛ esa ni efee 8.50. Shi mitsɛ 50, mijie 50 lɛ nɔ, ni mikɛha lɛ, ɛhɛɛ. Shi kɛ mɔ ni baahe emu lɛ, ni mitsɛɔ nɔ miha lɛ. Ofainɛ yoo. Ni kɛ atao bo yɛ shop, mina akɛ nyɛ biɛ nɛɛ shop sɛɛ fɛɛ eko fɛɛ eko ama kɛkɛ number. Obaatsɔɔ bo nɔ kɛ atao bo, bo naa ana. Number 184. You're still watching Goodbye here on Citi TV. We'll go for a break now. We'll be right back. Please stay. Citi TV is live on DSTV. Go to channel 363. On GOtv, access Citi TV on channel 182. On a digital TV, please press the menu button on the remote control and run a new search on your TV. Take note that without an antenna, you cannot access Citi TV on your television. Citi TV can be accessed on a free-to-air digital box like the GOtv and StarTimes box. Citi TV, it's your world. You're welcome back from the break. This is still Goodbye on Citi TV with me, Naa Shika Caesar. We are here to speak to this lady about some of the things she sells. I see salt, so I'm going to start with the salt. Madam, you're welcome. Thank you. Please tell me about the salt. Salt. Adan salt. This one is Adan salt. Adan ŋoo, Adan ŋoo. Adan ŋoo nɛ. Ni tsɔɔ mi akɛ ejɛ Adan. Ejɛ Adan kɛba. Ɛhɛɛ. Powder pepper. Shitɔ mlumlu. Akɛfeɔ fɔlɔ. Kɛ ona shitɔ, akɛfeɔ waakye shitɔ. Ofainɛ, enɛɛmɛi fɛɛ tamɔ nɛkɛ, kɛkɛ agbɛlɛ. Ɛhɛɛ, enɛ shitɔ gbi ni machine nɔ gbɛlɛ lɛ mlumlu lɛ. Ni no nɔŋŋ gbɛlɛ kɛha waakye shitɔ. No yɛ sɔŋ hu. Eyɛ loo ni agbɛlɛ, loo bibii. Eyɛ sɔŋ ni agbɛlɛ, eyɛ 1,000. Ɛhɛɛ. No lɛ fish powder, no sɔŋ ni agbɛlɛ. Agbɛlɛ, migbɛlɛ momo, dani eyɛ lɛ raw hu. Loo hu ni agbɛlɛ hu yɛ jɛmɛ. Ɛhɛɛ. Ofainɛ shitɔ, obaanyɛ otsɔɔ wɔ nɔ ni akɛ niyenii ni akɛ each type feɔ, nɔ ni agbɛlɛ ko, mɛni niyenii nɛɛ obaanyɛ. Oh, enɛ shitɔ mlumlu lɛ akɛfeɔ fɔlɔ. Obaanyɛ okɛfee fɔlɔ. Enɛ obaanyɛ okɛfee waakye shitɔ. Ɛhɛɛ. Enɛ obaanyɛ okɛfee waakye shitɔ. Mɛi komɛi okɛ enɛ feɔ fɔlɔ. Ɛhɛɛ. Enɛ lɛ akpɔ, obaanyɛ okɛye kɔmi. Egbi yɛ. Ɛhɛɛ. Mina akɛ shi ofimɔ ekomɛi hu. Enɛ eko nɔ naa. Shitɔ mlumlu lɛ eko ni fi, ekolɛ mɔ ko nyɛɛɛ ahe 10 cedi, 20 yɛ, no efi 1 cedi, efi 2 cedi yɛ mli. Ɛhɛɛ. Bianɛ obaatsɔɔ mi e price sɛɛ. Ŋoo lɛ nɛkɛ, mina akɛ shi paint rɔba ko ma biɛ nɛɛ, dani enɛ hu ma shi wɔ. Tamɔ enɛ nɛkɛ, enyɛ aka. Olonka maji lɛ 5 cedi. Enɛ ji olonka. 5 cedi. Ofainɛ. Nakai nɔŋŋ. Mawo mli maha bo. No yɛ 2.5, ni yɛ 1 cedi. Enɛ 2.5. Half lɛ 2.5. Kɛ enɛ 1 cedi. Eyɛ 50 pesewas yɛ mli. 5 cedi. Enɛ 5 cedis. Okay. Shitɔ lɛ hu jara. Nɔ ni agbɛlɛ ko, o-start kɛjɛ nɔ ni. Nɔ ni agbɛlɛ ko lɛ. Olonka ni ma nɔ, mikɛha 15. Nɔ ni fimɔ yɛ jɛmɛ, miha 1 cedi, miha 2 cedi. Enɛ maji lɛ 8 cedi. Enɛ maji lɛ 6 cedi. Olonka 30. Ɛhɛɛ. Ofainɛ, shitɔ enɛ, te nɔ ni ji eko ni akɛfeɔ, akwele waa biɛ, enɛ atsɛɔ lɛ akwele waa. Kɛ gbɛlɛ, akwele waa biɛ nɔ kɛ gbɛlɛ kɛ naa nɔ. Shi anyɛɔ akɛ ekolɛ tooto lɛ, etsuru lɛ kɛ nɔ ni, lɛ hu kɛ da dry lɛ. Yɛ, obaanyɛ okɛ gbɛlɛ. Ɛhɛɛ, shi kɛ egbi ko lɛ, onyɛŋ okɛ gbɛlɛ. Enɛɛmɛi akwele waa biɛ. Okay. Ni ji akwele waa biɛ kɛ tooto lɛ, te nɔ ni naa wa? Akwele waa biɛ naa wa. Ɛhɛɛ, tooto lɛ just akɛha lɛ ŋgba. Ejieɔ ŋgba yɛ fɔlɔ mli, ɛhɛɛ, shi akwele waa biɛ naa wa waa. Ofainɛ loo lɛ hu sɔŋŋ, wɔwie sɔŋŋ lɛ hu naa agbɛnɛ, lɛ hu, te aka lɛ tɛŋŋ naa akɛ enɛ yɛ, dani enɛɛmɛi hu yɛ, ewɔ enyɛ. Oh, America 50. Maji lɛ 10 cedi. Ofainɛ. No ji, enɛ ji 50. Enɛ 10 cedi. 5 cedi. Shi atsɛɛɛ nɔ. No lɛ fixed price. Price. Fofofo. No lɛ. 1,000, no ji 1,000. Olonka. 15. Wɔ sɔŋŋ. 1 cedi, miha 2 cedi. Miha no lɛ bɔ ni obaahe lɛ manyɛ maha bo. Shi sɔŋŋ lɛ maji lɛ kɛ half lɛ pɛ ji price ni yɔɔ. Sɔŋŋ jara wa fe. 1,000. Ni lɛ hu mɛni nibii nɛkɛ anyɛɔ akɛhoɔ? Oh, 1,000 akɛfeɔ shitɔ. Akɛfeɔ shitɔ pɛ akɛshiɔ. Wɔ nɛkɛ lɛ wɔbaanyɛ wɔkɛye aboloo, aloo no eja nɔ ni ashi, eŋmɔ fresh lɛ, no ashiɔ kɛfeɔ aboloo lɛ. Shi jeee fresh lɛ onyɛɔ okɛye aboloo. Okay, okay. Enɛ nɛkɛ adry lɛ kɛkɛ aloo ashi, asha? Sɔŋ lɛ asha, enɛ lɛ aka. Ah, enɛ lɛ aka kɛkɛ, ashako. Okay, okay. Sɔŋ lɛ hu mɛni niyenii nɛkɛ lɛ hu akɛhoɔ? Sɔŋ akɛshiɔ shitɔ. Anyɛɔ mɛi komɛi kpɔ kɛhoɔ wonu. Kɛhoɔ wonu, akɛshiɔ shitɔ hu. Kɛ aho wonu obaagbɛlɛ nii. Obaafɔ kɛkɛ ogbɛlɛ nii, okɛwo wonu lɛ. Enɛ tamɔ, ona akɛ ekomɛi nɛɛ hiɛ dala waa, onɔ ogbɛlɛ mli fioo. Ofainɛ daabi, migbɛlɛko komɛi, lɛ hu e-site ni eba nɛ. Mɛi komɛi sumɔɔ amɛkɛwoɔ bifi. Ɛhɛɛ, no okɔ he bibii biɛ nɛkɛ, agbo yɛ, ni kɔmitsɛmɛi okɛha amɛ, ni bibii yɛ. Ɛhɛɛ, no oyɛ lɛ srɔto enyɔ, kɛ mɔ ko kɛɛ eto agbo lɛ maha lɛ. Bibii lɛ maha lɛ. Obɛ agbo lɛ eko yɛ biɛ bianɛ? Biɛ. No nɛɛ ta kɛya wo agbo lɛ eko. Okay, because mina akɛ enɛɛmɛi hiɛ yɛ nii nɛɛ fioo. Manyɛ mata he. Ni mina akɛ enɛ nɛkɛ nɛɛ. Nɛkɛ yɔɔ mli. Wɔ ni mɛi komɛi sumɔɔ, kɛ ogbɛlɛ naa, obaana akɛ ekomɛi yɛ mli nakai. No ojieɔ lɛ apart. Ɛhɛɛ. Nɛɛ lɛ hu, lɛ hu akɛka. Akɛka 1 cedi. 1 cedi. Alright. No ofainɛ shitɔ nɛkɛ kɛ oba he ni okɛtee shia, te obaafee tɛŋŋ obaa keep lɛ, bɔ ni afee ni ekafite, ni etsɛ eha bo? Shitɔ kɛ okɛwo, ŋkawo amli, kɛ oyɛ koko ni okɛwo mli lɛ. Kɛ oya, okɛwo fɔlɔ mli, esaaa ni awale ni okɛbaawo mli lɛ, nu asa he. Kɛ nu sa awale lɛ he ni okɛwo mli lɛ, ebaafite. Shi enɛ lɛ ni agbɛlɛ rɔ, obaanyɛ okpiti lɛ, obaanyɛ machine fɛɛ. A year. 1 year, wow. 1 year, kɛ okɛ nu ni wooo mli. Ɛhɛɛ. No obu naa machine fɛɛ nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Ni enaa awale lɛ hu ebaŋ shi. Ebaŋ shi. No oŋa naa lɛ ebaŋ shi. Shi kɛ ona nɔ ni amix lɛ, ekɛtsɛ pɛ, ekɛ nɔ ni akɛmix lɛ. Ewa shi enɛ lɛ raw. Minu akɛ ekomɛi ni amix lɛ. Okɔ, mi nɛkɛ mile mli. Ewɔ kɛ miba ni mahe kwɛ, te mafee tɛŋŋ mana difference lɛ? Difference yɛ mli babaoo, obaanyɛ. Fee tɛŋŋ mana? Kɛ ona yɛ hiɛ, enɛ kɛ ona nɛkɛ ona akɛ no ni. Shi ekomɛi kɛ ona nɛɛ, obaana akɛ colour ni obaana yɛ rubber he hu. Ɛhɛɛ. Shi enɛ bɔ ni agbɛlɛ lɛ naa, no nakai nɔŋŋ. Kɛ ona nɔ pɛ ona akɛ shitɔ raw. Ofainɛ bɛ bianɛ obaatsɔɔ wɔ kɛ mɔ ko miitao bo yɛ market nɛɛ mli, he ni ebaana bo, ena akɛ nyɛha nyɛ numbers. 173. Ofainɛ. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ. Yoo, bye bye. Ofainɛ, miiŋa bo ee. Ojɛ jogbaŋŋ bo, ojɛ fɛɛ. Ofainɛ, onibii lɛ nɔ hɔɔ, matao ni otsɔɔ mi. Ni mibaana nɔ ko ma biɛ nɛɛ, but mibɛ sure akɛ mile nɔ ni ji pɔtɛɛ, fɛɛ akɛ enɛ. Wɔ start enɛ. Atsɛɔ lɛ tapioca. Tapioca. Ofainɛ, mɛni nɛkɛ akɛfeɔ? Akɛ starch, duade mli nu. Kɛ aŋa duade mli nu ni abaashi kɛfee gari lɛ, emli nu lɛ ni baa, kɛ machine feɔ starch. Wɔ no akɛfeɔ. Okay. Ewɔ kɛ agbe naa amɛshiɔ aloo amɛkaa? Kɛ agbe naa, agbeleɔ mli fioo ni ashiɔ. Ashiɔ lɛ tamɔ gari. Wɔ enɛ nɛkɛ te ayeɔ lɛ tɛŋŋ, mɛni hu akɛyeɔ? Bɔ ni ayeɔ lɛ ji, mɛi komɛi fɔɔ, akɛ nu woɔ he ni afɔɔ amɛshi, ni ehe jɔɔ, kɛkɛ akɛ sikli kɛ milk ewo mli. Mɛi komɛi hu kɛmaa la nɔ ni amɛhoɔ, kɛkɛ ehe ejɔ. Wɔ mɔ fɛɛ mɔ kɛ bɔ ni esumɔɔ lɛ. Abaanyɛ akɛye ekolɛ flour aloo wonu ni? Daabi, akɛyeee flour. Sikli kɛ milk akɛyeɔ. Lɛ etamɔ gari nɔ, abaanyɛ akɛye sikli kɛ nii nɛɛ fɛɛ. Ofainɛ nɛɛ enyiɛ ahɔɔ lɛ? Bɔ ni mifimɔ lɛ 2 cedis kɛ 5 cedis. Wɔ bibii lɛ ji 2 lɛ, ni agbo lɛ ji nii nɔ. Okay, ni atsɛɔ nɔ? Oh, daabi, no lɛ mifimɔ lɛ pɛmpɛ bi, bɔ ni mɔ fɛɛ mɔ oshika ni ohiɛ obaanyɛ ohe eko. Ni ofainɛ enɛ hu? Ofainɛ enɛ soobolo. Soobolo. No akɛfeɔ soobolo lɛ yɛ mli. Ni te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ? Eba na, gbɛi ni akɛtsɛɔ lɛ nɔ ji soobolo. Wɔ kɛ aho lɛ, soobolo lɛ, kɛ obaaho lɛ, lɛ hu obaafɔ overnight. Kɛkɛ, kɛ je tsɛ lɛ, otsɔ nu lɛ ni yɔɔ he. Kɛkɛ nɔ ni eshwɛ, lɛ hu owo mli kaka tsofa so kɛ Enɔ nibii ni akɛfeɔ lɛ, ŋkɛkɛ. Obaanyɛ ni ogbele ni okɛɛ eko ni makwɛ bɔ ni eyɔɔ jogbaŋŋ. Makwɛ akɛ efee tamɔ flowers ko ni yɔɔ mli. No ji hibiscus flowers lɛ. Eyɛ lɛ srɔtoi enyɔ. Srɔtoi etɛ. Bɔ ni fɛɛ ekome too shi, bɔ ni ekome hiɛ yɔɔ nɛ. Okay, so she's telling me that this is the stuff used to make sobolo. I'm sure a lot of you are familiar with the drink sobolo. So this is actually what is used. And there's another type she's trying to open to show me too. So, okay. Enɛ lɛ, oh, enɛ lɛ agbɛlɛ. Agbɛlɛ lɛ kwraa. Lɛ hu bɔ ni ehiɛ yɔɔ lɛ nɛ. Kɛkɛ agbɛnɛ, flowers lɛ, nɔ ni efee tamɔ hibiscus lɛ. Lɛ hu no ji enɛ. Lɛ hu bɔ ni, shi fɛɛ nɔ nɔ nɛ. Ni agbɛlɛ. Wɔbaana lɛ bɔ ni bo otaoɔ lɛ, koni enɛ kɛ mulumulu lɛ kɛkɛ, enɛ hu yɛ. Mɔ ko yɛ ni esumɔɔ enɛ, mɔ ko yɛ ni esumɔɔ enɛ, mɔ ko yɛ ni esumɔɔ nɔ ni agbɛlɛ lɛ mulumulu lɛ. Agbo lɛ, bɔta tsi sɛɛ wɔkɛɔ lɛ 2 cedis. 2 cedis. Loo ŋka 10 cedi. Loo ŋka 10 cedis. Fɛɛ nakai nɔŋŋ price ko. Fɛɛ price ko ni. Mɔ ni baahe agbo lɛ baashishi bibii lɛ. Because enɛ kɛ bo hu otee ni ogbele, o break mli, obaana more. Shi fɛɛ jara kome too ahɔɔ lɛ. What about ŋkatie lɛ hu? Ŋkatie lɛ hu loo ŋka 20 Ghana. Shi maji lɛ 3 cedi 50 pesewas. Wɛ nɛ kɛ obahe lɛ, bo diɛŋtsɛ esa ni oshi. Mɔ ko yɛ ni esumɔɔ eŋmɔ. Mɔ ko yɛ hu ni esumɔɔ nɔ ni ashi momo lɛ. Wɔ kɛji nɔ ni eŋmɔ osumɔɔ obaahe no. Kɛ nɔ ni ashi momo lɛ, mɔ ko yɛ ni etao lɛ oya. Wɔ esumɔɔ nɔ ni ashi momo lɛ. Mɔ ko hu yɛ jɛ nɔ ni ekafee lɛ. Wɔ esumɔɔ eŋmɔ. Akɛ enɛ ni akɛfeɔ oblayoo. Oblayoo, oblayoo, okay. Wɔ nɛ lɛ hu abele lɛ ni akumɔ mli. Lɛ hu abele lɛ ni, lɛ hu obaaya tsɔne. Ni obaagbele, abaagbele lɛ nɛkɛ. Nɔ ni obaasha mli, ni obaajie ehe eto lɛ yɛ mli kɛkɛ efee fine. Okɛ agbɛnɛ ona lɛ nɛkɛ. Lɛ hu enyiɛ ahɔɔ lɛ? Lɛ hu, maji lɛ 4 cedi nɛ. 4 cedis. Ni bɔ ni ofi lɛ, maji lɛ ni ofi? Dabi, enɛ olonka ni. Olonka. Olonka lɛ hu enyiɛ? Olonka 24. Olonka 24. 24. Ni aha 20. Dabi. Kɛ ohɔɔ naa gbi anta naa abele lɛ, jalɛ wa. 10 cedis. Be nɔ. Mɔ ni nyɔŋmɔ nɛ. Shi ebɛ lɛ kpakpa. Ona kpo, be nɛɛ mli esa ni kpokpokpo yɛ pii, shi bianɛ nɛɛ, kpokpokpo yɛ ejaakɛ Nyɔŋmɔ enɛ, bɔ ni eyɔɔ lɛ nɛ. Be ni obaagbele, ni obaajie fɛɛ, eshwɛ fioo pɛ. Bo nɔ gbele. Mɛi komɛi efee momo ni eyaheɔ. Shi kɛ mi hu fee ready, manyɛ, mi diɛŋtsɛ manyɛ mafee. Shi fɛɛ akɛ nitsumɔ ni. Ebɛ easy. Okay. Ni enɛ hu, enɛ abele mamɔ aloo Tom Brown? Abele mamɔ kɛ Tom Brown. Abele mamɔ ji nɔ ni hiɛ diŋ fioo. Kɛ Tom Brown, kɛ akpɛlɛ mamɔ. Akpɛlɛ mamɔ. Okay. Enɛ ji abele mamɔ. Abele mamɔ, akpɛlɛ nɔ nɛ. Akpɛlɛ nɔ yɔɔ shishi. Akpɛlɛ nɔ nɛ, ni abele mamɔ nɛ, ni Tom Brown nɔ, nɔ yɔɔ shishi. Ni Tom Brown lɛ, te akɛɛ lɛ tɛŋŋ? Tom Brown lɛ hu wɔkɛɛ lɛ enɛ, lɛ hu. Otsɔɔ mi abele mamɔ lɛ. Abele mamɔ lɛ, enɛ 3 cedis. Olonka 18. Obaanyɛ otsɔɔ mi quickly, abele mamɔ lɛ kɛ Tom Brown, mɛni difference yɔɔ mli? Abele mamɔ lɛ, abele sɔŋŋ ni ashi ni agbele. Shi Tom Brown lɛ, eko yɛ ni akɛ soya beans ewo mli, omɔ yɛ mli, abele fioo yɛ mli, nibii srɔtoi srɔtoi ni agbele. No ji Tom Brown nɔ. Tom Brown lɛ, eji ni afeɔ yɛ aloo eko jɛɔ maŋsɛɛ. Afeɔ eko hu yɛ maŋ nɛɛ mli. Nɔ ni mabi nɛɛ hu, nɔ ni beans lɛ ka nɔ lɛ hu mɛni ni? Okay. Eko egbee mli. Eko egbee mli. No ji abele ni agbele. Lɛ hu abele ni akpɔ he ni agbele. Akɛ wɔ eku egbee mli. Lɛ hu enyiɛ afeɔ lɛ? Ta. Majiri lɛ 4 cedis. Lɛ hu 4 cedis, majiri lɛ 4 cedis. Majiri lɛ 4 cedis. Ona akɛ sometimes ekome eko yɛ mli ni no ehiɛ fɛɛ yellow. No, abele yellow ni. Abele nɛɛ ko. Oh. No, obaana hewɔ, obaafee eyɛɛ, kɛkɛ ofee yellow, mɔ ko sumɔɔ yellow, mɔ ko yɛ hu ni esumɔɔ eyɛɛ, bɔ ni eyɔɔ lɛ ji no. Ofainɛ yoo, ni what about enɛ gari ona? Ofainɛ, enɛ gari. Gari ɔ, bɔ ni afimɔ lɛ. Nɔ ni ka nɔ 5 cedis, emuu lɛ 10 cedis. Atseee nɔ? Ofainɛ daabi. Nakai nɔŋŋ. Ka kaa lɛ tɛŋŋ? Shi kɛ lɛ hu wɔkaa lɛ olonka majiri. Wɔ olonka lɛ yɛ mli 15. 15 Ghana. Shi majiri lɛ 2 cedi 50 pesewas. Yɛ mli. Enɛ hu lɛ kokonte. Lɛ hu, bɔ ni afi nɛɛ, enɛ 3 cedis. Nɔ ni yɔɔ shishi lɛ 6 cedis. Fine, no, you are done. So that was Auntie Toby of shop number 077. That's her shop name. So anytime you come to this market, you can find her at this place. And that's how we wrap up on yet another exciting episode of Goodbye on Citi TV. Today we came to you from the La Market Complex here in Accra. I hope you enjoyed the show. Do make time with us, same time next week. Bye bye.